Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself in check. What's up? Kembali lagi di channel CB Elite. Ya, kali ini ada motor dari subscriber Kediri. Ini motor dibawa ke sini untuk ditata ulang. Ya, beginilah kondisi awalnya ya. Kondisi awal ini udah mau dirubah total karena sambungan ini juga sambungannya masih ori juga. Jadi sambungan Mega Pro cuma dilurusin aja, dibuat CB lah. Tuh masih utuh banget, cuma dilurusin di bagian belakang. Nah ini kalau di sini di CB Elite pasti tak suruh rubah sambungan. Jadi ini nanti dipotong, kasih sambungan lagi, sambungan CB yang ada di pasaran banyak dijual. Terus ganti tangki juga, label press, arm. Pokoknya tonton terus, jangan di skip. Ini prosesnya. Oke, ini hasil dari penataan ulang yang kemarin. Asalnya seperti video di depan tadi. Lah, ini udah ganti sambungan, udah ganti tangki, udah ganti selebor, udah ganti arm, selebor depan belakang ganti, terus kupingan. Kenapa ganti sambungan? Soalnya kemarin itu rangka GL-nya itu dimodif, dilurusin aja, terus dibuat dudukan selebor sama jok aja. Jadi kondisinya masih standar. Kalau kayak gitu hasilnya kurang maksimal. Makanya di sini ganti sambungan. Ya, beginilah hasilnya. Yang enggak tanpa diganti sambungan dan ini diganti sambungan. Agak kurang tinggi yang belakang karena kalau di standar tengah ini agak ngangkat yang belakang. Kan harusnya kalau bagus itu harus sejajar meskipun di standar tengah. Oke, langsung aja mendekat. Untuk manisannya ini diganti manisan yang tebal, terus ada kislim, gitulah yang seperti sekarang. Terus dudukan sekoknya model L. Untuk selebornya press. Terus sennya juga sennya kemarin minta diganti, stopan juga. Untuk arm KC original udah di PNP-in. Terus ini untuk dudukan sekoknya ini udah ukuran 31, udah disetting ukuran 31 untuk di Grevo. Kan ini masih 30, standar Mega Pro kan 30. Jadi kemiringan sekoknya kalau nanti ini diganti
diganti Skok Tiger Evo, kemungkinan agak tinggi lagi, agak lebih tinggi. Kan bedanya selisihnya 1 cm. Terus lanjut tangki ya gitu, pres kudus, terus kupingan, cuma ini masih belum dipasang plat nomor. Terus lebar ini pakai Ninja KW, mintanya ownernya minta pakai lebar Ninja. Terus bostep belakang Absolute Revo dari sini juga. Ini kemarin total kan hampir keseluruhan sih, cuma sekop dan pelek aja yang enggak, dan kaki-kaki itu total sama ongkos habis 39-an. Semua part dari sini yang awalnya seperti di video tadi dan akhirnya seperti ini. Oh ya, setang juga diganti, itu setang CB 150. Mungkin itu aja, mohon maaf kalau nggak sempet video pas prosesnya, jadi ini langsung jadinya aja. Sebenarnya maunya tak buat prosesnya, tak videoin seperti video yang kemarin kan, setiap proses tak pantau terus. Lah ini lagi lagi sibuk. Wis, itu aja pokoknya. Terima kasih udah 12.000 subscriber. Insya Allah 20.000 subscriber kami akan ngadain giveaway lebar press. Cuma 1 biji lur, cuma 1 biji ya. Jadi pantau terus channel kami. Jangan lupa di like, di komen, di share. Menurut sampean kurang apa motor ini, komen di bawah. Kan kita di sini buat sharing-sharing. Kita buat belajar untuk menjadi yang lebih baik. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih. Salam meruput kopi. Mungkin menang kalah itu hal seperti biasa. Kita bermain, kita mencari pengalaman. Jika tim lawan kita menang, kita kalah, kita lihat tim kita kekurangannya apa. Oh, kita harus begini. Oh ya, semua kompak main kayak gitu. Jadi kita bisa lebih dari tim lawan. Indonesia perlu dibentuk dari kita, bukan orang lain. Soalnya kita ini adalah generasi muda Indonesia yang bisa membangun negara.